Абон Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзары схорзӕхджын кодтой конкурс «Къостайы 160 азы архайджыты». Конкурс арӕзт ӕрцыд журнал «Ногдзау-ы» разамынды хъӕппӕрисӕй. Уыдон сын радтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын Къостайы мемориалон хӕдзары сарӕзтой экскурси. Ацы конкурс бацӕттӕ кодтой социалон хызӕгты фӕлгӕты. Арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Бацархайдтой дзы бирӕ адӕм. Алкӕй дӕр бафӕндыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын ӕмӕ сӕ роликты хуызы интернеты тыгъдадмӕ бахӕссын. Архайджытӕ бирӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй конкурс аразджытӕн уӕлахиздзау равзарын зын уыд. Фӕлӕ адӕм социалон хызӕгты сӕхӕдӕг кӕй ӕвзӕрстой, уыдоны фылдӕр хъӕлӕстӕ чи райста, уыдон нысангонд ӕрцыдысты раззагдӕртыл. Ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Цӕргӕсты Мӕдинӕ. Дыккаг бынат та лӕвӕрд ӕрцыд Тезиаты Дзерассӕйӕн. Уыимӕ ма журнал «Ногдзау-ы» номӕй Бӕттиаты Мӕдинӕ хорзӕхгонд ӕрцыд кады гӕххӕттӕй. Кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад, Тӕхуды, тӕхуды, кӕмӕн ис дӕ цард. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон уӕлахиздзау чи сси Цӕргӕсты Мӕди, уымӕ ууыл схъӕлӕс кодтой 2000 адӕймагмӕ хӕстӕг. Уыимӕ ма иннӕ чызджытыл дӕр Тезиаты Дзерассӕйыл дӕр 16000 адӕймаг схъӕлӕс кодтой. Ноджыдӕр ма нӕм уыд иу чызг абон цӕйдӕр уавӕрты тыххӕй ныл нӕ сӕмбӕлыди. Нӕхи журнал номӕй та ма нӕ бафӕндыди схорзӕхджын кӕнын ноджыдӕр ма иу чызджы Дзерассӕйы. Тынг ӕхсызгонӕй бацархайдтой адӕм, тынг ӕхсызгонӕй бацархайдтой сывӕллӕттӕ дӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕрвылаз ацы конкурс кӕнӕм, уый тыххӕй ме бамбӕрстам, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, чи сӕ кӕсы, уыдон зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Цыфӕнды конкурс куы фӕкӕнынц хистӕрты хсӕн дӕр, кӕстӕрты хсӕн дӕр, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ арӕзт хъуамӕ уа кӕстӕрты рдӕм. Уымӕн ӕмӕ мах кӕстӕрты хъомыл кӕнӕм. Къостайы ном, Къостайы сфӕлдыстад мах абон кӕстӕртӕн куы нӕ бамбарын кӕнӕм. Къоста чи уыди ирон адӕмӕн, ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр, фӕлӕ ма ирон адӕмӕн чи уыди, уый сӕ хъуамӕ бамбарын кӕнӕм ӕмӕ сӕ дадзинты хъуамӕ ацӕуа Къостайы фарн, Къостайы ном.